Saluton, kiel traducinto de ĉi teksto, mi deziras sciigi vin pri tio, ke mi uzis jenajn vortojn nepivajn. Militarigi, kio estas enplanti la militistajn disciplinon aŭ spiriton, aŭ submeti ion al la militista disciplino, aŭ doni al kolektivo militistajn karakteron aŭ organizon. Due, mi uzis la vorton victimigo, conduto de quiu drame tractas la circunstanzo in de persona au colectivo, quiuin oni rigardas malfavoratai. Victimigemo, inclino al tio sin rigardi au shainigi victimo. Mal utopio, en la Franza distopi, en la Hispana distopia, cae en la germana, en la angla distopia. Temas pri fikcia socio nedezirinda per si mem, cae ofte enkondukita per romano, exemple 1984 de George Orwell, eseo, comixo au kino. Alia vorto, kiun mi uzis, estas transkulturigi. Tio estas se paroli pri socia grupo, adopti au asimili culturain traitoin de alia grupo generale pli disvolviginta. Cae poste holismo. Holismo, lau la latina termino holismus, transprenita al multai naziae lingvoi, estas esperantlingva neologismo ne menciata en la unua el dono de la plena ilustrita vortaro, tio mi prenis el Wikipedio. Sed tamen ja en multai retai pagioi cae sennombre paperai publicajoi pri filosofia vidpunkto, lau kiu la elementoj de sistemo, de tuto, per la strukturoj de ilia interrilatoj, estas komplete difineblaj. Aparte de tio, mi sciigas vin, ke Prado kontraŭas la tiel nomatan pozitivan diskriminacion favoran al la virinoj fronte al la viroj, praktikatan en Hispanio, en la oficialaj instancoj hispanaj. Si contraustaras tion, cae si argumentas tia maniere. En ci mia rapporto, originale verkita en la Castilia, mi tractos la temon pri quiu mi plei multe laboris en la lasta iaroi, cae pri quiu mi publicigis plurain libroin cae articoloin, nome pri la virina afero en la nuno. Mi faros tion ne sub la specialigita vidpunkto de la nova politica sexa discriminatio, sed sur base de emo al universalismo, nepre necesa en ci epoco, cae pli proxima al la spirito de ci cunveno. La universalismo, la integranta cae integra mond rigardo, hodiau malaperadas, nun tempe triunfas sectezo, quio egalas clanan patriotismon, corporaciemo, quio egalas grupan egoismon, partiezzo, quio egalas profitaman manieron vidi la realon, fragmentezzo, quio egalas manieron vuali la veron de la aferoi. Plie, crescas fanatica ne toleremo al divergezzo cae al libero. Tia in defectoin mi provos formetice al aliro al jena afero. La reala situazio de ni virinoi, cae la politicoi farata in ia nome, quio mia comprene estas ne parta au limitita afero, nec facto concernanta la duonum de la homa spezzo, sed io, quio ade mutaciigas la socion transcende cae decide, cae tial concernas la tutan homaron, au almenau la parton de la homaro rigardeblan popolo, nome la sen potenzuloin. Ciu foie pli grand nombre, la tutmonda potenzularo consistas el potenzulinoi, nome virinoi cum crescantai influo cae ordon povo, kiel Angela Merkel, kiu proiectas starigi la kvaran regnon en la 21a jarcento, au Dilma Rousseff, la maldextrulino feministino, kiu nuntempe sendas la policon contrau la brazilan popolon, iam latzan de pano cae circo, tio estas, de pano cae futbalo, ci ocase.
contra la sexe discriminacia dogmo que la mondo pli bonus se la virino y regus, eblas observi que neniel pli bonigis la socio per la crescanta nombro da regantai virinoi. Male, la popoloi, viroi cae virinoi sen distingue, estas oferatai pro la ascendo de ciam pli predemai statoi cae de pli cae pli sclavigema capitalismo iranta man en mane cun tiai novai castoi de potenzulinoi tiel brutalai cae sang avidai ciel siai virsexai collegoi, ofte ec pli ol ili. Char tiai virinoi rigardas sin investitai per pli da leggezzo por regado pro sia virina condicio. Dume, la internaziai instituzioi representantai la povon de la grandai potenzoi antiquai cae novai, malcrescantai cae crescantai, lancias ciam pli ambiziaen campanioin cae programoin por protecti intercitile, cae intercitile emancipi nin virinoin, cae ec creas la societum nomatan uno virino, io estas unuiginta in azio virino, exclusive dedicitan al ni. Dum oni al ni montras la granda in conquero in atingita in della virinoi en la lasta iarcento, cae nin constante endoctrinigas, porque ni vidu la realon, portante la ocul clapoin de iliai devisoi, ni ce estas la ruinigon de la vid condicioi de la popol virinoi sur la tuta planedo. La enrompo de ciam pli multai procesoi de statigo cae militarigo, cae de nova crescanta capitalismo, quiu ambicias pridisputi la hegemonion de Occidento, havis catastrofa in consequenzoin por la tuta socio, cae aparte por la virinoi, quivi estis transformitai en iuspezan labor gregon, cae senigitai ie la plei elementai naturai raitoi. Tiai operatsoi des pli effettivas, iu pli isolitai estas la virinoi disde sia natura medio, iu pli oni disvolvas latentan intersexan militon, iu pli oni victimigas virinetson cae mal sacraligas virezzon kiel la devenum de ciai malbonoi, samtempe senculpigante la potenzularon cae la staton. Iu pli detruita estas per de cio ci, la basa socia reto subtenanta la vivon, cae seque pli solezas cae vundeblas la virino. Tiel, oni disvolvas novan industrion cun sclava labor forto, en quelcae ocasoi prescau exclusive virina, quio nun tempe ocasas en la economie crescanta ilandoi cae en Cinio, sed facte prosperas quiel modelo por la tuta productiva agado. Oni effectivigas amassain migradoin de virinoi transturnitai al homa grego sur base de la politicae proiectoi de la statoi cae de la grandai capitalismai gruppoi. La institucioi ricevas novan capablon por complete directi cae domini la vivon de la virino. Oni reguligas la nascillo quanton per promptai brutalai procedoi, kiel mensa amas manipulado, trudado economia cae struttura, recta supremado, premo fare de funcciuloi cae entreprenoi, quelcfoie ec sub la minaccio de armiloi, por successi practici amasain steriligoin cae deviga abortigo. Tia modelo, desainita de la grandai occidentai imperiae potenzoi post la dua mond milito cae detale arrangita en la Pechina conferenzo de 1 en 1995, nun trudigis tut monde cae minazas liquidi ainan spuron de sen hierarchia au horizontala mem mastrumata vivo cae de elementai homai ligoi. Dum oni somnoligas la virinan conscion per dolcigita argumentaro pri la grandai alportoi fare de la virina sexo alla pazzo,
oni preparas la kvaran mond militon kien ni virinoj de la popolo kune kun niaj virseksaj fratoj estos portataj por morti por la gloro de nia landaj potenculoj kaj potenculinoj. La resolucio 1325 de la jaro 2000 insistas al la tutmondaj registaroj ke ili aligu la virinojn al la taskoj de la monda paco intercitile, integrante ilin pli fortagrade en la trupojn agantajn intercitile sur la tereno, nome en la apertajn armeajn operacojn. En Hispanio, jam de la creo de la profesiaj militistaj fortoj, oni integris en ilin la virinojn sen ajna limigo, porque ili agadu sur la front linio. Hodiaŭ la hispana armeo estas la unua en Eŭropo rilate al la nombro da armeaninoj. La norvega parlamento ĵus aprobis ambaŭ seksan devigan soldatservon, atentigante ke ĝi celas fari sian armeon neutrala rilate al la sekso de la armeanoj ekde 2015. Ja tiaĵojn fakte celas la priseksaj politikoj, tute ne la virinan liberecon. Pere de la feminisma politica sexa discriminatio, la intersexa contraustaro, la manipulado al la virino y caities supremado usante la argumenton de la virina emancipo, oni atingis iene resumeblain celoin fundamentain por plivastigi la socian dominadon. 1. Dividi la popolon kaj kontraŭmeti ties anojn inter si, favorante virinan viktimiĝemon, kiu siavice nutras viran rankoron. Tio ja malhelpas agadi kolektive kaj interkonsente en preskaŭ ĉiuj parceloj de la vivo. La maksimo de Romio, la granda imperio de malbono, divide et impera, nome dividu kaj imperiu, estas nun la deviso de la dominantaj elitoj, kiuj atingis konsiderindan sukceson en siaj projektoj. Du, atingi ke vastaj sektoroj de la popolo kunlaboris pri sia propra politika submetiĝo, kio havis lokon kiam grava parto de la virinoj, esence apartigitaj de la viroj, kiu estas iliaj egaluloj, sin devontigis kun la ŝtato kaj ties institucioj, kun la konvinko ke la virina emancipiĝo kuŝas sur tia humiliga kaj nedezirinda alianco. Same parto de la viroj kunlaboras pri la projekto de politika seksa diskriminacio, temas pri tiu dispozitiva diskriminacio pri kiu mi parolis al vi antaŭe, intercitile, intercampe. Persuadite ke ili faras bonon al siaj aliseksaj egaluloj. Tiel, la ascendo al la potenco fare de casto de potenculinoj, kiuj prezentas sin mem kiel suprematinojn kaj kiel personigojn de la triumfo de ĉiuj virinoj post jarcentoj da supremado, signifas veran refondon de la sistemo de dominado kiu maksimumigas la sklavecon de la popolo, konsistigata de viroj kaj virinoj pretekste ke oni ampleksigas la liberecon de la duaj. 3. La manipulado kaj detruo de la virinoj kiel tiaj, nome kiel kompletaj kaj unikaj homoj kaj de alia kvanto da viroj, kiujn la instituciaj potencoj same refaras laŭ sia dezajno, tiel ke tiuj viroj emerĝas kiel estuloj neŭtraj, ne seksohavaj, ne memkonstruataj, sed estrataj de ekstere, kripligitaj pri sia aŭtenta naturo kaj transformitaj al puraj laboristoj, animal laborans, nome labor animalo, kaj perfektaj regatoj sen atributoj spiritaj kaj seksaj, kiuj povus deturni ilin de ilia kondiĉo de sklavoj de la potencularo. 4. Fari el la virina afero ilon por trabati al la potenculoj vojon por kompleksaj operacioj de socia kaj psika inĝenierio,
qui permesis al ili penetri plei profunde en la individuon, en ties elementan kai plei naturan impulsoin, qui estas nun manipulatai de la malhonora sistemo de dominado. Oni fracasas la basa en socia en impulsoin, la intereson al la aliai homoi, unue al alisexai, poste al samsexai. Oni construas estulon soletzan kai autisman, capablan ec rilati nec cul aliai homoi, nec cul la mondo. Malaperas la natura sexetso, estas supremata y la plei autenta y libidai impulsoi, kai usata tia nova potenzo super la interno de la individuo por senlime manipuli ties conduton kai agadon. Estas fracasatai la naturae institucioi de convivado, kiel la familio, kai cune cun gi, ciui aliai formoi de comuna vivo, kiui estas accusatai que ili consistigas la origino de la tuta supremado kai sclavigo suferatai de la individuo. Quin, esence el radicigi kai culture trasplanti la popolon, kiu estas presentata kiel la faranto de la plei granda perversezzo kai brutalezzo alla virinoi, la autoro de la masclisma perforto kai submetado. Tiu cele, oni falsas la historion, kai construas falsan raconton turnillontan al realo per ripetado tra plurai canaloi kai sistemoi. La usurpo de la historio productas individuon interne malplenan, char la tradizio constituas la plei transcendan personan identetson. La hispana stato havas la tristan honoron esti la lando quie nun tempe oni provas quelcain el la operazoi plei minazai contra la civila liberezzo cae ec la naturai raitoi de la homoi per la argumento che oni tiel protectas la virinoin. Tia estas la tiel nomata integra legio contra la masclisma violento, excepta legio propra alla plei dictatorezzai cae tiranai regimoi, quiu malobservas la principoin de egalezzo antau la leggio, char gi punas la viroin profaroi quiu se realigatai de virinoi ne rigardeblas quiel delictoi, cae malobservas ancau la principoin de iurai garantioi, char gi inversigis la peson de la pruvo cae consideras la ateston de virino, sen plia evidento argumento sufficia por condamni viron. La legio contra la masclisma violento malfermis tian supreman proceson contra la popolviroi quian oni ne conis en la epoco posta alla francoisma dictaturo. Turnis Hispanion al uno en la europai statoi cumplida prisonuloi por ciu miliono da loggiantoi, quancam cilande la indizio de delictado estas considerinde pli mal alta o la averagia en la continento, cae la masclisma violento esta signife pli malofta ol en la nordo de Europa. Oni investis milionoin da euroi finanzante constantan campanion de manipulado cae politica terroro, quiu superas la malutopioin imagitain en la dudeca iarcento, creante cae malavare finanzante prem grupoin quivi rolas quiel polizzo pri la pensado cae agas altrude en civi sociai medioi. Creigis la ministerio pri egalezzo, antaue sendependa, cae nun tempe anexita alla ministerio pri sano cae socialai servoi, pere de quiu la stato directas cae organizas politicoin ciu foie pli liber mortigain, cae fondigis miloi da catedroi de sexa egalezzo, da institucioi cae officeioi dedicatai al applicado de la instruccioi dictatai en la ministerio pri egalezzo. Oni dictis decduoin da legioi por protecti cae privilegii nin virinoin per la masclisma argumento che pronia essenza feblezzo ni ne povas helpi nin mem cae devas esti protectatai de la stato. Pardonu min, sed mi devas
tringafon. La leggiaro pri sexa egalezzo en conducas protecton kai trainadon de virinoi kai regadon super ili fare de la institucioi kio estas netolerenda kai detrua. La asigno de la statuso de victimoi alla virinoi fare de la potenzularo celas ilian strategian mal mobilizon. Dum la virina letargio dauros, la pluvivado de la politica socia sistemo estos garantiita. Tial, la afero pri sexa egalezzo estos plu esenza parto de la stata razio. Por pruvi, versaine convenus malsalticiu, por pruvi che la virinoi besonas protecton fare de la stato, oni starigis propagando sistemon basitan sur disvastigo de mensogoi utilai por la potenzularo. Oni adulteras la realon kai anstatauigas la sperton kai la veron per devisoi. Oni falsis la historion kai lancis grandain proiectoin celantain al tio che la popolo transculturigiu kai neu sin mem. Tial, recuperi la veron pri la paseo, kiel faris Félix Rodrigo, kai mi mem, en nia comuna libro Feminicidio o autoconstrucción de la mujer, nome Virin mortigo au sin construo de la virino, consistigas nepran necesson. Oni diras al ni, que en la historio ni virinoi existis nur kiel victimoi, oni rigardas nin sam rangai kiel la objectoi ca la ajoi cu la intenso detrui nian capablon agadi cae partopreni en la mond aferoi. Oni devigas nin vivi en la mensogo. En la hispana historio, la virina ce esto en la plei asprae momentoi de la batalo contra la starigita potenzo estis la normo cae ne la excepto. Ien, signifo plena cae admirinda exemplo, la faro conata kiel insurrezio contra Esquilache, ocasinta en Madrido en marto 1766. En gi, miloi da madridanoi cae madridaninoi sturmis armeain instalajoin, cef rolis, ce violentegai bataloi cae tenis la starigitan potenzon sub constanta minazzo dum plurai tagoi. Tiel grand nombra estis la partopreno de la virinoi, tiel curagia cae fervora ilia attaquemo contra la polizon, che anonima racontanto nomis ilin sub urbai amazonoi. La virinoi ne nur partoprenis en la popolai assembleoi ocasigitai en diversai partoi de la urbo dum la insurrectiae tagoi, sed ancau effectivigis agadoin tiel heroain cae riscain kiel tivi realigitei de la viroi, cae ec starigis virinen trupoin kiui triumfe paradis sur la strato Atocha. En la pleimulto en la historiae situatioi de violentei bataloi kie active partoprenis la hispana popolo, la virino estis viva cae essenza parto de la agado. Certe tiel ocasis, aparte rimarquinde, cadre de la contra un napoleonai militoi, quie virinoi agadis tiel brave cae curage kiel la viroi, quio mirigis cae teruris la franzoin, quivi rigardis contra un natura batali contra virinoi. Ni scias che in la hispana tradizia socio la virinoi havis elstaran cae activan locon. Giuste tio faris ilin entreprenemai cae mem certai. Nul se ni capablos regeneri novan collectivan individuon, mem conscian popolon cum proprae structuroi cae institucioi basitei sur sen hierarchia vivo cae malinclino alla protecto fare de la stato, eblus recuperi tian integritan spazon, tian nichon, kie la virino ocupu locon propran cae nedonitan, kie la virinai agado cae energio libere montrigiu. La hispana indignula movado, sprucinta la de 15 de mayo 2011, origine havis genian intuition pri la detruemo fare de la politicoi de virinai segregatio cae privilegio, cae tian
en la tendumado sur la tiel nomata sun por da plazo, che la centro de Madrido, gi contraustaris la homoin, qui desiris altrudi la sexe discriminazia in modeloin cae devisoin alla movado, sed fiascis per creo de argumenta repertuaro capabla superitian etalonon. La pleia simptomo de la renoviga caractero de iu movado identigeblas cun ties capablo por reintegri la homan sperton que por lasi locon al la sex concerna unica esprimo de viroi cae virinoi. Se en la indignula y tendumadoi la virinoi trovis gastaman etoson, tio ocasis giuste chartie existis intuizia cae natura apertezzo al tiui aliai modelai manieroi esti cae stati en la agado contra la potenzularo, modeloi mal pli ortodoxai cae pli creivai, quivi tamen, vedaurinde, ne disvolvigis al consciai cae pripensitai manieroi esti cae fari, cae tial ili malaperis. Sintesi la tendumadan sperton en tiu aspecto estas laboro sendube realigenda cae fundamenta por lerni tiel el la trafoi kiel el la eraroi. Temas do pri generado de nova paradigmo capabla restarigi la unuetson cae la sen hierarchian forton sam kiel novan collectivan individuon quiu ne estos copio de la tradizia individuo, char li au sci devos fronti tute originala in condicioin. Ci nova modelo devos serci manieroin de agado cae pensado holismain, nome tutezzain, cio amplexain, contrauain alla parceligo cae rompo covitai de la modernezzo, cae devos strebi al recupero de la grandai existo tusciai demandoi ciel origino de aina agado celanta fondi novan ordon. Se ni interconsentos che endas profunde renovigi la maniero in fronti la starigitan potenzon, cae che endas esplori procedoin cae rimedoin plene novain cae creivain, nur el tio ni virinoi gainos spazon cae prestigion en la socia vivo, char ni staros sur plano de egalezzo rilate alla viroi, quivi same ne inizigis pritivi ne sciatai cae misterai regionoi de la estontezzo. Side sur la necertezzo de quivi el metas sin alla risco en la novo, ni do condividos voium quiu nur char comuna cae ne segregaciita havas per si mem revolucian caracteron. Prado Esteban Diezma, cae traduco fare de mi.